he is a founding professor at University of California, Merced, in the US. And he also a professor in chemical and materials engineering at UC Merced. Anyone could turn on camera. You could also share your camera with us as well while he have his lecture for you guys. Please welcome Christopher Viney. Thank you. Quick sound check. Can you hear me? Yes, I can hear you properly. Fantastic. So I've got one other request, and that is, could you allow me to share a screen? Right. Yeah, I need to assign you as a co-host. Yeah, I will do it right now. Or perhaps just allow me to screen share. Ah, yeah, I think I can make you share and then you could share your screen now, I think. Let me try that. So we'll hit the share button and see what comes up. So we'll hit this one. And that looks promising. Yeah, yes. Okay, and so now I'm just going to try and make it full screen at my end. And I think there we are. So we live in an absolutely wonderful world where I can sit here in California and cross, I think it is 13 hours of time zones to speak to a wonderful group of people in Bangkok. And so thank you for the opportunity. Hopefully everybody has a copy of the slides. Yeah, I will share to them. Yeah. So you're allowed to have copies of these slides. If you sell them and make money, please let me know. But you may certainly use the slides. And what I will be projecting today is really just a sort of animated version of the slides. So entire slides won't appear at once, but some of the words will appear. Not all at once. So what you see in front of you, of course, is a sort of pattern. And if you look at this picture, you see a pattern and there's a grid. You can see some rectangles and some of them extend outside of the field of view. They're sort of in a sort of purple color, a sort of a grid of purple. And then there are a whole lot of look like sort of squares, very distorted, which shows there's a lot of irregularity in this pattern. So I thought I would, just put this up for you to sort of think about as an example where you can have some pattern, but also some irregularity in it at the same time. And what you're looking at is a photograph that I took. I'm facing a building on my campus at UC Merced. And reflected in the building is another building, which also has sort of rectangular windows on it. And reflected in that second building is a sunset. So you've got a sunset bouncing off a building, and the reflection of all of that is bouncing off a separate building, and that is the picture that you see. So it's a sort of hopefully thought-provoking combination of regularity and irregularity. So we'll put that into May I translate to Thai a little bit, just in Sure. short, in summarize? Yeah. So Professor Viney he explained เขาบอกว่าภาพเนี้ยเนาะเป็นภาพที่เขาถ่ายจากตึกเนาะระหว่างที่เป็นพระอาทิตย์กำลังจะตก sunset is when the sun is going down right at the like in the evening and then ก็คือเขาเห็นภาพเนี้ยค่ะแล้วเขาก็ถ่ายภาพนี้ออกมาเขาบอกว่าเขาอยากโชว์ภาพเนี้ยเพราะว่ามันมีทั้งส่วนที่เป็นแบบเป็นแท่งเหล็กที่เป็นแพทเทิร์นเนาะแล้วก็เป็นแบบ distortion ก็คือเป็นการที่มันบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยอยากดึงภาพนี้มาให้พวกเราได้ดูกันค่ะค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาก็พิมพ์ในแชทเนาะเดี๋ยวอาจารย์เช็คชื่อให้ทีหลังค่ะโอเค I finished translated yeah Okay, thank you. So I'm just going to give you some thoughts on pattern and irregularity, and there are several different thoughts that will hopefully provoke thoughts from you as you go about your assignment and your course. You already know who I am and where I'm from, and you already know it is January 2025, so I think I can move to the next slide. So first of all, thinking now as a scientist, I'm actually trained as a scientist. I pretend to be an engineer, but my background is science. And
a good scientist, I think, will try to make sure that they are using the words that they use in the same way that everybody else in the room is using the words, so there's no confusion. So I'm going to start off talking a little bit about what are the attributes, what are the characteristics of patterns. And one is just patterns provide us with a language for describing things that might be familiar. Okay, now patterns, they're not necessarily repeating. So a dress pattern, for example, a textile pattern, you would buy the pattern and then try to copy it perhaps at your home. It isn't like there are lots and lots and lots of those patterns hanging there in the store. You buy the pattern and you try and maybe copy it at home. And so sometimes there's only one copy of a pattern until somebody else makes the copies or notices a similarity between something that we all know and something that we see. So you look at the clouds and you say, oh, look at that cloud. It looks exactly like Mudeng. That would be an example of this sort of use of the word pattern. Or you look in the stars and you see some amazing animal from the pattern of how the stars are arranged in the sky. That's the first way we can use the word pattern. Professor Limsacone, would you like me to stop now and let you translate, or should we finish the slide and then you translate? What do you prefer? I think I could translate now, but is your screen right now? Do you want to show another photos or you want to keep it at the rectangular one So right what now? I was going to do was show the rest of the slide, Oh, okay. I could because translate the part that you went over right now. yes, I Um think that's good. Yes. Mhm. so อ่าอาจารย์เขาเล่าเนาะว่าแบบว่าบางทีในก้อนเมฆอย่างเงี้ยเนาะเราก็อาจจะเห็นเป็นแพทเทิร์นอาจจะเป็นรูปหมูเด้งเนาะเขารู้จักหมูเด้งด้วยนะเออแล้วก็บางทีแพทเทิร์นของหมู่ดาวเนาะที่ว่ามันเรียงตัวกันยังไงอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นจินตนาการของมนุษย์ที่เราอ่าจินตนาการออกมาว่ามันเป็นรูปร่างยังไงอย่างเงี้ยค่ะอืม Okay. I finished translate this part. So another attribute of pattern is regularity, and that's what we mainly think about. So there's a structure that repeats itself, like the atoms in a crystal, or perhaps the lines on a ruler, and it would be a really not a very useful ruler if the lines were all separate and different spacings. You expect some regularity. And the same on your clock. You expect the interval between minutes to be predictable. Okay, over to you. อ่าเอ่อ regularity เนาะเราก็จะเห็นในการเรียงกันของอะตอมในโมเลกุลในของหรือนึกถึงเหล็กสักก้อนหนึ่งอะมันก็จะมีอะตอมเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนาะที่มันเรียงกันอยู่หรือว่าจะเป็นเส้นบนไม้บรรทัดที่มันเรียงเท่ากันเพื่อให้จะบอกเราว่ามันเป็น1 เซนติเมตรนะในนั้นมี10 มิลลิเมตรนะอย่างเงี้ยเนาะค่ะเขาก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันมีความเป็น regularity อยู่นะค่ะ finish So from that, you can see not just sometimes regularity, but also sometimes we have to depend on pattern. And we've been doing this for thousands of years. So we depend on spring being followed by summer, being followed by autumn, being followed by winter, being followed by spring again. Life cycles, we all life, plants, animals, we start small in one form, we grow, we get old, we pass on, but we've passed on information and genes to the next generation. So there's a whole lot of dependability in those cycles. Or the tides, we rely on seasons and life cycles also so that we can grow food and predict how we're going to eat. In the same with the tides. Can the boats go out into the ocean? When is it safe for them to come back? We depend, and for a long time depend on this regularity. And of course, in the more modern world, we depend on quality control, and we like to know how many, if you go to the store and you buy a light bulb, you'd like to have some predictability about how long that light bulb will last. And even if it's not entirely predictable, there is still a pattern, a statistical pattern at least, that might be followed. Over to you. yeah เอ่อเขาก็ยกตัวอย่างนะว่าอย่างเช่น
tide ก็คือสายน้ำเนาะหมายถึงว่าน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็เขาก็จะดูว่าเมื่อไหร่เนี่ยเรือboat จะออกไปได้เนาะใช่ไหมหรือว่าการที่เราจะปลูกทำ agriculture เนี่ยเราก็ต้องดูตามฤดูถูกไหมว่าฤดูไหนเราจะปลูกอะไรได้บ้างเนาะแล้วอย่างถ้าผลิตภัณฑ์ที่เราเรียนกันเนาะก็จะมีอย่างเช่นไฟใช่ป่ะไลท์บัลบก็คือหลอดไฟอย่างเงี้ย มันก็ต้องมี quality control เนอะเราก็อยากจะรู้ว่าแบบการควบคุมคุณภาพเนี่ยเราจะสามารถใช้เจ้าหลอดไฟเนี่ยได้ประมาณสักปีหนึ่งหรือกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อที่จะเราก็จะโอเคเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องเตรียมตัวเปลี่ยนนะอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะเนี่ย finish And so there's a sense of not just familiarity and regularity and dependability, but also predictability. And sometimes we've had to rely, as human beings, we've had to rely on historical observation and we extrapolate. It is easier if we can understand where the pattern is coming because where the pattern comes from. Because, imagine a long time ago, people were afraid when the sun is eclipsed. อื And ม eventually people observed enough eclipses and passed the information down through generations that people became less afraid and were able to predict. And now we don't even need to observe the pattern. We can calculate using physics. We can calculate the pattern. And this is perhaps even more important with comets, because some comets do not come round very often. And so we don't have enough observation of the pattern. But we now, even just from a single observation, because we know physics, we can calculate the rest of the pattern. อืม คือการที่ใช้ในอดีตเนี่ยเราก็จะไม่ใช่อดีตหรอกแต่ว่าเป็นดูจากประวัติศาสตร์เนาะแบบว่าเป็นการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆว่าเอ้ยมันจะมีสุริยุปราคาเมื่อไหร่เนาะอย่างที่มีการสามารถคำนวณได้เนาะในยุคร.4ที่ท่านมีเพื่อนๆชาวต่างชาติแล้วก็มีนักดูดาวเนาะที่เขามีอุปกรณ์เทเลสโคปอย่างเงี้ยเนาะเขาก็สามารถดูได้ว่าเนี่ยมันน่าจะเกิดช่วงนี้นะเนาะแล้วก็อีคลิปก็คือสุริยุปราคาเนาะคือโฮอีคลิปก็คือทั้งพระอาทิตย์เนี่ยมันจะถูกพระจันทร์บังเนาะแล้วก็ใช้ฟิสิกส์เนี่ยเนาะในการคำนวณว่าน่าจะเกิดช่วงนี้เนาะในส่วนของดาวหางหรือดาวตกโคเมตอย่างเงี้ยเนาะก็คือมันจะไม่ได้เกิดบ่อยอย่างเงี้ยเนาะบางทีมันจะทำนายยากนิดนึงแต่ว่าระยะหลังมาเนี่ยก็มีความแม่นยำมากขึ้นเนาะเนื่องจากมีการบันทึกต่างๆเนาะแล้วก็การคำนวณทำให้แม่นยำมากขึ้นค่ะ So just for fun, if you look at the background on my slide, you will notice in the middle, near the top, you will see an eclipse of the moon. So if you just look at the background slide, sort of right on top of my head now, as I sit like this, if you look at just above my อ๋อ head, there's a dark red. So the buildings are on my campus. And I took a picture, this was a few years ago, a picture of an eclipse of the moon. So just, it's nice to have something in the background that is relating to what I'm talking about. อ๋อก็คือ eclipse of the moon เนี่ยมันจะไม่เหมือน eclipse ของพระอาทิตย์เนาะมันจะเป็น moon eclipse ถ้าดูภาพพื้นหลังเขาจันทรุปราคาใช่จันทรุปราคาถ้าพื้นหลังเขาจะเห็นตึกใช่ไหมแต่ว่าด้านบนหัวเขาเลยจะมีกลมๆอันนั้นคือ moon eclipse ที่เขาถ่ายภาพไว้ค่ะอืม So here is an example of pattern in the sense of you see something and you try to explain what it looks like. And so you refer to something that looks like what you are looking at here. So in cloud, this is a picture I took of a rather odd effect in a cloud. And how would you describe this? Perhaps if I had to explain, if I could not take a photograph, I would come home and I would say to my family, I saw a cloud that looked like a spaceship. อ๋อ You see, and so the similarity, the what we call an analogy in English, the word analogy, something is like something else. So people understand because I describe the cloud in the language of what a spaceship looks like. And I think most people would get some sort of vision, some sort of saucer-shaped structure like this. But I think your slide is not moving yet. I saw still the first one. Yeah. What do you see? Right now I see the rectangular one with the um distortion. Oh my. Okay, so let me break out of that again. Yeah, I saw it now. Yeah. So maybe when I go into the I'm just going to go into the it's good to learn. Let me try.
What do you see now? I saw the shape in the cloud, like look like the spaceship one. Okay, so let me try something here. If I go backwards, do you see a lot of words? What do you see now? I still see the shape in cloud example. Okay, what I'm learning is that my screen sharing is not working quite as well as I would like it to. So let me try that. I think I'm going to not share the screen in the same way. Mm. Okay, so if I leave it like that, let me see if I can, I'll put the tools away, so that helps a little bit. So if I do that, can you now see the words? Yes, I do. Ah, okay. So I will remember that for tomorrow's and also, of course, for the rest of. So what I'm using here, I can see the slides change, but it's not interacting with the Zoom. It must be some Um, sort of question between Adobe and the Zoom. mm. So very quickly, so what everybody missed, you see, here was a first slide, that was the goes to the background, and then I just revealed the words successively. So Ah, so so, so you, Vipawee, you have been doing heroically. If you can't follow on the screen, you've been doing heroically well translating a slide that's not actually working. So well done. So I'm impressed. Uh, okay, so here we are, shapes and clouds. There we go. And what I'd like everyone to realize, of course, is that the picture you see, of course, to some extent, it depends on the scale of the observation. Because, here's the spaceship, and it looks like a landscape or maybe the top of a cloud. But now that is the scene. That's the whole scene now in front of you. oh. And you can see the spaceship was just the very top part of that cloud. And so, when we Mm, describe a pattern, sometimes we select what we see and what we describe from the bigger picture. mm. I should let you translate. Yeah,เอ่ออาจารย์เขาโชว์เป็นภาพเนาะภาพที่ซูมอินก่อนนะเขามีภาพที่คล้ายๆ spaceship แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่เองเนาะพอเขาซูมเอาออกมาเราถึงเห็นว่าโอ้จริงๆแล้วมันมีก้อนเมฆมาคือมาเลยแล้วเจ้า spaceship นั่นน่ะอยู่แค่บนนั้นเล็กๆเพราะฉะนั้นเขาจะชวนให้เราเห็นถึงคุณค่าของการที่เรารู้ว่าจริงๆแล้วซูมเอามันเป็นอย่างไรด้วยเนาะว่าภาพใหญ่ที่เรา อย่างสมมุติเรื่องการ transportation ใช่ไหมอาจารย์ก็บอกว่ามันจะมีบนบกในน้ำมีในอากาศถูกไหมแต่ว่าถ้าเราซูมเข้าไปเราอาจจะไปโฟกัสในส่วนที่เป็นบนบกหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะค่ะ finish translate I took this picture in a little place called Snelling, just outside Merced. It was about a year ago. อืมแล้วเขาถ่ายภาพนี้บนถนนที่ชื่อ Snelling เนาะออกห่างจากตัวเมืองเมอร์เซดประมาณถ้าภาพนี้ถ่ายเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว Here is an example from a constellation. So again, the pattern in this case was not by me, but by the ancient Greeks were already, and I think people in other parts of the world, in Mesopotamia, for example, were looking into the sky and describing the arrangement of stars in terms of figures and patterns that they saw these stars arrangements forming in the sky. อืมอันนี้ภาพนี้เนาะเป็นภาพของดวงดาวแต่ว่าเขาถ้าอาจารย์แปลไม่ผิดก็คือเขาไม่ได้ถ่ายเองเนาะภาพนี้อันนี้ตั้งแต่สมัยยุคของ ancient Greek ก็คือในยุคของกรีกโบราณเนาะอืมแต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเขาChristopher you didn't take this photo or you took this photo I actually took อ๋อ this photo as well. อ๋อค่ะเพราะเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้เองเนาะแต่ว่าเรื่องการจัดอ่าการเรียงของดวงดาวเนี่ยตั้งแต่สมัยกรีกเนาะแต่ว่าภาพนี้เขาถ่ายเองค่ะ thank you yeah I finish So does anybody recognize this constellation? อ่ In your, า does มีใคร anybody รู้ rec ไหมมีใครรู้ไหมว่าอันนี้เป็นดาวอะไร I will look in the chat in case no one answer yet
เปิดไมค์ได้นะถ้ารู้ว่าอันนี้ดาวอะไรค่ะอาจารย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนดาวไถแต่ว่าไม่รู้ใช่ไหมอืมเต่าปะครับ one student asked is it turtle Uh, turtle star no oh, Well, okay it isn't, but it could be, you it see. could be Because you see, they're using perhaps their own imagination and what they see, the pattern it looks like, but อืม it is not the traditional อ่า interpretation of it. ครับมันไม่ใช่อันที่เขา define หรือว่าเป็นtraditional ที่เขา define ไว้เน้องอืมค่ะแต่ว่าเราสามารถใช้จินตนาการเราได้แหละแน่นอนว่าเราสามารถออกแบบให้มันคล้ายอะไรได้เนาะอืมค่ะอืม So I will project it how people know. So he's sort of lying a little bit on his side, but I took this picture myself a few years ago. อืม So here you can see now. Now you can see it. I've rotated it a little bit, อ่าand I will jump back and I'll jump back. You see, อ่า so if I turn it about 45 degrees counterclockwise, looks like that. อ่า And the Greeks refer to Orion อื as the ม constellation. So the word Orion is there at the top left. And in the background, I use a planetarium software called Stellarium, and I can superimpose Orion, the figure in the background. He's a hunter. อ่า He's a hunter. He's carrying a really big club in his right hand. อืม maybe I can translate a little bit Yes, here I will pause. Yeah. For the star that he took right if he tilt อ่าถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาสัก45 องศาเนาะแล้วเขาจะได้เป็นภาพของอ่าหมุนทางนี้เนาะเขาจะได้เป็นภาพของนักล่าเนาะก็คือเขาก็เลยเอาภาพนักล่าเนี่ยมาซ้อนทับเนาะให้ดูว่าดาวของนักล่าตรงนั้นตรง3 จุดนั้นเป็นสายเข็มขัดเนาะ like a belt at the near stomach right แล้วก็เป็นตัวไหล่กับขาเขาค่ะโอเคแล้วเขาก็บอกระยะทางด้วยเนอะค่ะ So I have labeled the stars. And can you see my cursor on the screen when I yes okay, so this is a very red star, Betelgeuse, and this one down here, Rigel, is a very blue star. อืม Now the names of the stars, I've also listed them and given their distance from Earth approximately. And I use the stellarium planetarium information. I can get the data from it, so that's why I give it credit at the bottom of the slide. อืม So here's how far they are from Earth. And the point is, you see this right pattern, here they aren't อืม really in a pattern like that at all. Because in 2 dimensions as we look at it, but of course those stars are 3-dimensionally very separate going away from us. And so perspective also matters. Perspective is important. อืม ก็คือOh dear. มุมมุมมองว่าแบบอ่าคือจริงๆแล้วดาวเนี่ยมันเป็น3 dimensionเนาะมันมี3 มิติเนาะแต่ว่าการที่เรามาจับเขารวมกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นการที่เราใช้จินตนาการระดับหนึ่งว่าเรามองจากระยะไกลเนาะมันจะเหมือนเขาอยู่สองมิติในสายตาเราอะเนาะเขาก็เลยบอกว่าทัศนคติในการมองของเราเนี่ย ก็ส่งผลกับการที่เราจะจัดกลุ่มดาวให้เป็นรูปร่างอย่างนี้ด้วยค่ะโอเค So I'll just go back for a second. You see, scale is important when you look at patterns, อืม and perspective is important when you look at patterns. So that's from those are kind of takeaway messages from those last 2 slides. Okay, well, I'm going to move to something involving numbers now. So we'll have some mathematical examples. And so we agree, and I hope everybody knows what a prime number is. A prime number can only be divided by 1 and by itself, nothing else. Okay, so 31 is a prime number. 331 is prime. 3,331 is prime. 33,331 is prime. Well, if I keep adding a 3 in the front of the number, do I keep getting a prime number?
อืม You might think so because of, where we are. Over to you. อ่าก็คือเป็นจำนวนเฉพาะเนาะเขาจะชวนมาสังเกตว่าถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เสมอไปไหมการที่ว่าเราเติมเลขสามเข้าไปข้างหน้าแล้วมันจะยังเป็น prime number ก็คือจำนวนเฉพาะคือหารได้ด้วยหนึ่งหรือหารได้ด้วยตัวมันเองเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะเขาชวนเราคิดอืม And it does continue for a while. So we got three, four. Let's see, you've got four threes in this number. But once you get up to 8, so if I had I'd put another 3 in, yes, it's prime, put another 3 in, yes, it's prime. But when I get to 8 of these 3s, it's not prime. อืมอืม Or I put in 9 threes, it's not prime. Or อื 10, ม or 11. อืม So now what? Have I run out of primes? What's happening? Over to you. อ่า แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เนาะหลังจากเติมเลขสามเข้าไปอีกข้างหน้าปรากฏว่ามันไม่ใช่ prime number แล้วมันสามารถเกิดจากจำนวนอื่นๆที่ไม่ใช่หนึ่งกับตัวมันเองคูณกันแหละอืมเขาก็เลยลองตั้งคำถามว่ามันมี prime number ชนิดอื่นๆอีกไหมเนาะแบบนี้ค่ะ Well, it turns out if eventually you get back to a prime number. อืม So now you have a big question. They aren't all prime. They're not all not prime. Is there any pattern how far you have to go before you find another prime or something that is not prime? Is there a pattern? And you know what? Nobody knows. อ่ Over to you. า ก็คือปรากฏว่ามันมีพราหมณ์อีกเนาะซึ่งมันมีแพทเทิร์นไหมนะที่เราจะรู้คล้ายๆดูหาอนุกรมอะเวลาเราหาสูตรอนุกรมอย่างเงี้ยเนาะว่ามันเชื่อมกันเท่าไหร่เท่าไหร่แต่อันนี้มันก็ซับซ้อนมากเลยนะแต่ว่าก็เขาบอกว่ายังไม่มีใครรู้นะว่ามันมีอีกไหมเองนะคะโอเค So be careful that you might think there is a pattern, but you have to check carefully before you decide that there really is a pattern. อืมคือเขาก็ให้โน้ตไว้นะว่าบางทีเราคิดว่ามันเป็นแพทเทิร์นแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแพทเทิร์นที่แบบสม่ำเสมออะเนาะอืม Here is another example. Okay. Is n squared minus n plus 41 prime for all integers n? And it looks like it might be. N is equal to 1, so n squared minus n plus 41 is 41. อื N ม equals 2, equals 3, 4, 5, 6, 7, 8. They're all prime. อืม You can go all the way out to 40, and they're still prime. อ๋อ But look, you see, of course, if you pay attention to the original equation, if n is 41, it can't possibly be prime. อ้าว So if you're just checking numbers, you might get tired by the time you get to 39 or 40, and you think, they're all prime. Well, pay attention อ่า to you. เอ่อเขาก็ยกตัวอย่างสูตรอันนี้เนาะว่าเอ้ยมันจะเป็นพรามหมดเลยไหมตั้งแต่เลขหนึ่งถึงอะไรเงี้ยใช่มันก็เป็นถึงเลข40เนาะ40 is 40แต่ว่าพอมันถึง41ปุ๊บอะมันไม่ใช่ว่าต้องสี่ต้องเป็นเรียกว่าอะไรนะคือ41อะเป็นพรามแต่ว่าหลังจากมันเข้าสูตรใช่ปะมันไม่ใช่พรามละเพราะว่าพรามหมายความว่ามันจะต้องเป็นตัวมันเองคูณกับหนึ่งถึงได้ตัวนั้นใช่ปะแต่อันนี้มันมี41คูณ41แล้วได้ตัวนั้นเนาะก็คือมันไม่เป็นพรามแล้ว เขาก็เลยบอกว่าบางทีเราคิดว่ามันเป็น prime all the way through right every number every integer ทุกจำนวนเต็มเนี่ยเป็น prime หมดเมื่อใส่สูตรนี้แต่ปรากฏว่ามันมีจุดที่มันไม่จริงอืม Here's another example. They're called Fermat numbers after a very famous French mathematician. You might have heard of Fermat's last theorem, which was only proved fairly recently. He really was a great figure in the history of mathematics. And he noticed that 2 to the power 2 to the power 0 plus 1 is 3. It's prime. 2 to the power 2 to the power 1 plus 1 is 5. You yeah go out, so 0, there's a 1 here, there's a 2, there's a 3, there's a 4. They're all prime. อืม And he said
they're all, so if the 4 turns into a 5 and the 5 turns into a 6, he said they're all going to be prime. อืม You can อ่า translate. yeah ก็อันนี้เป็นอีกการคำนวณหนึ่งเนาะที่คุณ Perry Day Fermat เนี่ยเขาได้คิดขึ้นมาเนาะว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นสองยกกำลังสองยกกำลังศูนย์เนี่ยบวกหนึ่งเนี่ยเป็น prime แล้วก็ถ้าเปลี่ยนจากยกกำลังศูนย์มาเป็นยกกำลังหนึ่งยกกำลังสองยกกำลังสามเนี่ยก็เป็น prime เขาก็เลยคิดว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็น prime So it took another 100 years for Euler. You've also อ้า heard of, I'm ว sure, since your technological university, you must have heard of Euler. So 100 years later, อื he ม showed that 2 to the 2 to the 5 plus 1 is not prime. อ๋อ And you can see it takes a lot of calculation. They didn't have calculators or computers. So you had to work pretty hard to show the factorization of this number. อืม I see now I wanna calculate but it's okay so it took ใช้เวลาประมาณ100 ปีเนอะกว่าที่ว่าคุณออยเลอร์เนี่ยเขาจะมาอธิบายว่าเฮ้ยแต่ว่าตัวถัดไปที่มันเป็น5เนี่ยมันไม่เป็นพรามแล้วอ่ะคือมันเป็นสองจำนวนคูณกันมันไม่ใช่1คูณกับตัวมันเองแล้วโอเค So all the other numbers like this that have been studied are not prime. So not prime, you say they're composite. They have อืม factors. อืม So every other number like this that people have studied, they've never found another prime. อืม But we're not sure. Maybe there is one. It's just the computations are so huge. อื So ม we can't, here's the message from the mathematical examples, we can't always be sure of a pattern just by looking at it. อืม คือเขาก็เตือนเนาะว่าบางทีการที่เราดูมันเฉยๆเนี่ยแต่ว่าการที่เขาจะมาแตกว่าเป็นตัวอะไรคูณกันเนี่ยมันยากนะมันต้องใช้เวลาว่าเราจะไปเจอเลข641ได้ยังไงแล้วคูณกับอีกตัวหนึ่งถูกปะถึงจะเป็นตัวที่เขาคำนวณออกมานั้นนะเขาก็เลยเตือนว่าแบบแค่เรามองเฉยๆอ่ะมันยังบอกไม่ได้หรอกว่ามันเป็น prime number หรือเปล่าหรือว่าสูตรเนี้ยสามารถเป็น prime ได้เสมอไปหรือเปล่า So you might be wondering, why do we care about this sort of pattern? Why do we care about patterns in numbers? And there are several reasons. Intellectually, there's some people, and I'm one of them, just get happy studying this sort of thing and looking for the patterns I can see and discovering. It's mental exercise. It's good. Some people might even say that it's beautiful. The patterns that you see in numbers are beautiful. And some people, and I would hope most people, have to agree that it is useful because number theory is actually very important in actually cybersecurity. So the codes by which information is encrypted and decoded, quite a lot of those processes depend on patterns or the absence of patterns in numbers. อืมเขาก็สรุปให้ฟังเนาะว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาสนใจเกี่ยวกับ pattern ใน number ด้วยเขาบอกว่ามันเป็น intellectual ก็คือเป็นได้ฝึกสมองแหละเนาะแล้วก็เป็นความสุขที่ว่าเราได้ลองวิเคราะห์ discovery ก็คือค้นพบเนาะว่ามันมีหลักแบบนี้นะแล้วก็ได้ฝึกความจำเราด้วยเนาะไม่เชิงความจำแต่ว่าเป็นการให้เราฝึกสมองเราคำนวณเนาะบางคนก็มองว่ามันเป็นความงดงามในตัวเลขเนาะการที่มนุษย์ได้คำนวณตัวเลขต่างๆเนาะทั้งนี้ก็ยังสามารถนำไปใช้ได้ในการใช้เป็นเกี่ยวกับ number theory หรือว่าใน cyber security ก็คือเป็นความปลอดภัยทางข้อมูลที่จะต้องมีการใส่โค้ดแล้วก็มีการแก้โค้ดนั้นออกมาอืม Okay, well, that's perhaps enough about numbers. Let's move on to another set of examples. You see, we've been talking about regularity, and we should probably look at the attributes of irregularity as well. Now, the word irregularity is often pejorative, and pejorative it's a very English word. It means, has negative connotations. So when you hear irregularity, you might hear impurity or defect. อืมเอ่อนอกจากพูดถึงเรื่อง pattern แล้วเนาะมันก็จะมีในส่วนของความผิดปกติที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่อาจจะเป็นเอ่อ
อาจจะบางทีในเชิงวัสดุศาสตร์เนี่ยเขาจะเรียกว่า impurity หรือว่าส่วนที่เป็นdefect ส่วนที่เป็นส่วนที่ไม่ได้เหมือนกับสิ่งแวดล้อมของมันนะเนาะในส่วนของที่เป็นแบบอาจจะเป็นวัสดุคนละชนิดอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ So we might think that irregularity is bad. I want to prove to you that irregularities can be very important and very useful. So in physical materials, as well as in real life, irregularities, impurities, and defects, for one thing, they're inevitable. อืม Thermodynamics says they're inevitable. Entropy. I will let you translate. เอ่อในชีวิตเราเนี่ยบางทีการที่มันมีวัสดุเจือปนในวัสดุต่างๆเนาะอ่าตามหลักแล้วเนี่ยบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะบางทีขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราใช้มันทำให้มีสิ่งเจือปนอยู่ในวัสดุนั้นอืมซึ่งทางหลักเทอร์โมไดนามิกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่มันอาจจะมีปนเปื้อนเข้ามาได้แหละเนาะIf we can characterize irregularities, so if we're able to understand where they come from, prevalence, that means how many are there? Prevalence, are there lots? Are there few? How do they behave? If we can understand and characterize them and learn about them, we might be able to control them, and we might even be able to benefit from them. And here are two examples. In an alloy, here's an alloy, we've got two metals, essentially, one's dissolved in the other. You have a desirable amount of impurities. So copper in sterling silver. So if you make sterling silver, you put copper in there mixed with the silver. And the copper is good because it prevents the silver from corroding, from degrading. Or carbon in steel and cast iron, all the different cast iron, all the different steel. Really, it's not the iron, it's the carbon in the iron, the impurity, that controls the differences. And we have another example in semiconductors. So semiconductors, all our electronic devices, really they involve some sort of material with some, and you could call them impurities, but they're very necessary impurities to give the semiconducting property of the semiconductor. So gallium in silicon gives what we call a p-type semiconductor. Arsenic in silicon gives what we call an n-type semiconductor. So the อ่า defects, they're not really defects at all. They're not really impurities. They're fantastic. They're useful. อื Please ม translate. yeah so ด้านนี้จะเป็นด้านเกี่ยวกับวัสดุศาสตร์เนาะอ่าซึ่งปกติเราจะคิดว่าการมีดีเฟกต์เนี่ยมันแย่เสมอไปแต่จริงๆมันไม่ใช่เนาะในมุมของการใช้คุณสมบัติของวัสดุเนี่ยบางทีการที่มันมี impurity อยู่บ้างหรือว่ามีอ่าสารผสมอยู่บ้างเนาะอย่างอลลอยก็คือการที่มีโลหะสองชนิดอยู่ด้วยกันเนาะในที่นี้เขายกตัวอย่างคอปเปอร์อยู่ในซิลเวอร์เนาะซึ่งมันจะช่วยลดการดีเกรดก็คือการอ่า น่าจะเกี่ยวกับการขึ้นสนิมอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะช่วยลดเรื่องนั้นหรือว่าการที่มีคาร์บอนอยู่ในไอรอนเนาะก็จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติให้กับวัสดุนั้นได้เงี้ยค่ะเขาก็ยกตัวอย่างของเซมิคอนดักเตอร์ก็คือเป็นสารกึ่งตัวนำคือปกติเรามีคอปเปอร์อย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวนำไฟฟ้าใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้ในพวกชิปต่างๆอย่างเงี้ยเนาะเขาต้องการให้อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ตอนนี้ยก็คือถ้าแบบมีแกลเลียมอยู่ในซิลิคอนเนี่ยมันจะส่งผลให้มีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะอืม So irregularities, impurities, and defects are often necessary. And so what we have to concern ourselves with, I think, is which ones and how many. อืมก็คือมันก็สำคัญแต่ว่าเราก็ต้องรู้เหมือนกันว่าควรจะมีมากเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่แล้วก็ควรจะเป็นตัวไหนเนาะสมมุติเราต้องการ p-type ซิลิคอนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกตัวที่เป็นแกลเลียมในซิลิคอนใช่ปะแต่แล้วถ้าต้องการ n-type อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกตัวที่เป็นอาร์เซนิกในซิลิคอนเป็นต้นเนาะ And just because you think somebody isn't perfect, live with it, work with it, be nice to them. อืมอันนี้พูดในมุมมองของคนด้วยกันเนาะบางทีถ้าเรารู้ว่าบางคนเขาก็ไม่เพอร์เฟกต์หรอกแต่ว่าเราก็
เข้าใจเขาเลยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือมีการสื่อสารกันในเวลาที่เหมาะสมมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นว่างั้นเถอะเนาะอืม So here's an example in materials science of necessary irregularities or defects. And so imagine that I'm going to make an alloy out of copper and nickel. So on the left-hand side of the screen, I've got, and I'm going to try to do this in the solid state. So I've got a solid block of copper, that's the sort of copper-colored one, and a solid block of nickel, that's the sort of silvery-colored one. And after some time, the copper moves into the nickel, and the nickel moves into the copper. And even if they're solids, there will be, the process is called diffusion, and there will be some mixing even in the solid state. This happens. This is observed. I'd like you to tell me what is wrong with this picture. อืมนักศึกษาเขาถามเร็วเดี๋ยวนะคือเขาบอกว่าตอนแรกมันเป็นก้อนคอปเปอร์กับนิกเกิลเนาะแล้วก็หลังจากนั้นที่เวลาผ่านไปมันก็แบบเหมือนดิฟฟิวส์เข้าไปตอนนี้เขาถามว่ารูปเนี้ยมีอะไรที่มันไม่ถูกต้องไหมอะไรเงี้ยมีใครตอบได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอาจารย์ยังนึกไม่ออกเลยนะwhat is wrong with this picture And this picture is often seen in textbooks, by the อื way, ม but it is wrong. So I'd like you, maybe your students have some idea about what is wrong with this picture. มีใครเสนอไหมผิดก็ไม่เป็นไรนะลองคิดดูอืม solids อ๋อ Anybody putting their hands up yet? I do not see from the chat yet Okay. อืม I so this one I wanna uh think about it out loud a little bit Yeah. so this one we will need like either heat or pressure in Mm. order to make it happen, right? I mean, if it sit next to each other, it will not diffuse. But when we put it together, we need to like some heat or pressure to make it diffuse. And Mm, heat and pressure will not by itself be no. enough. Oh. And I didn't mean to put you on the spot. I'm putting your students on the spot. I'm not testing the professor. I'm testing the. Mm. So the question you see is how does the copper Oh, fit I think I into know. It doesn't have it? vacancy, so it cannot really move like that. Yes, absolutely. Yeah. See, now, and what is a vacancy? It's a defect. Mm, And you need them, you see. yeah. So, have do you know this sort of puzzle? Yeah, we have like this like a game. We have like a plastic Yes. one, and then we can move the number around. Yeah, And how do you move the numbers around? You need at least one hole. correct. Yes. You need a mistake in the picture. So maybe you can translate. ก็คือเคยเล่นเกมไหมที่แบบมันเป็นพลาสติกเนาะแล้วมันจะมี1 ถึง 9เลข1 ถึง 9แล้วมันจะต้องมีช่องหนึ่งให้เราไว้เลื่อนถูกปะถ้ามันไม่มีช่องนั้นเราก็เลื่อนไม่ได้อะมันแบบติดอะเหมือนถ้าเกิดเราเปรียบเทียบก็คือเหมือนอะตอมมันเคลื่อนที่ไม่ได้ถ้ามันไม่มีช่องว่างค่ะอืม So without vacancies, without defects, diffusion can't happen. And that is how people proved 100 years ago that vacancies exist. It was the only logical explanation for diffusion. อื Maybe ม translate. ก็คือมันเป็นการที่จะให้มัน diffusion ได้เนี่ยยังไงมันก็จะต้องมีช่องว่างอยู่เป็น vacancy อยู่เพื่อให้มันเกิดการ diffusion ได้เนาะไม่งั้นมันก็คือในวัสดุมันจะยังมี defect อยู่ทำให้มันสามารถเกิดการเคลื่อนที่ของอะตอมได้เนี่ย So what I did for this picture, I took a photograph of a different lunar eclipse. You can see the moon is all red here. So this is also a
an eclipse of the moon, but I cut the picture into squares and I scrambled them. อืมก็คือเขา And ถ่ายภาพนี้มาแต่ว่าเขาตัดเหมือนว่าเขาย้ายที่มันอ่ะเนาะso it's only because there's that hole, there's this vacancy, this defect, that I can shift it around, and there's the picture. อืมแล้วเขาก็เนี่ยถ้าเกิดจัดเรียงใหม่ก็คืออันนี้คือภาพที่เขาถ่ายมาเนาะแต่ว่าเพราะว่ามันมีช่องว่างนั้นให้เขาเคลื่อนที่ได้เนาะถ้าเราเคลื่อนมันถ้าเราอิเมจินถ้าเราใช้จินตนาการว่ามันเป็นของแข็งถูกปะถ้ามันแทนที่กันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอืม And the whole picture, you see, I've now taken, you can see through the vacancy where the bit of the picture was cut away. And this was on my campus, eclipse of the moon, and I took a picture through some solar panels. You see some solar panels with the eclipse moon in the background. อืมก็คือเป็นภาพที่มหาวิทยาลัยเนาะมันจะมีโซลาร์แผงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถ่ายภาพผ่านโซลาร์แผงนั้นค่ะเป็นช่วงที่จันทรุปราคาอืม So just a couple more examples of some defects. Here in a metal, you can see a crystal lattice, but you also see a defect where it says dislocation. The atoms here, they're missing some neighbors. อืม So here is a dislocation. Here is a defect in a metal. It's called an edge dislocation. ก็คือในภาพนี้เนาะเราจะเห็นว่าอันอื่นเป็นแบบสี่เหลี่ยมหมดเลยมีเฉพาะอันหนึงที่เป็นแบบห้าเหลี่ยมเนาะแต่ว่าก็คือมันมีจุดที่ตามศัพท์เนาะเขาจะเรียกว่า edge ก็คือเป็นขอบอะเนาะ dislocation คือมีการอยู่ผิดที่ผิดทางว่างั้นเถอะแต่ก็เป็นหนึ่งในชนิดของ defect ในวัสดุอืม Now, if they can move, the metal is soft and ductile. If they cannot move, the metal is strong and brittle. อืม So they're important. Do you want soft and ductile, or do you want strong? อืมก็คือ These defects are important. เออ เอ่อถ้าถ้าเจ้า dislocation เนี้ยมันสามารถมันขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุด้วยเนาะถ้าเกิดมันสามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยคุณสมบัติของโลหะนั้นอ่ะมันจะ soft แล้วก็เหนียวเนาะ soft ก็คืออ่อนเนาะและอ่อนตัวแล้วก็เหนียวแต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนที่ไม่ได้แบบว่ามันเคลื่อนไปที่อื่นไม่ได้เนี่ยอ่าคุณสมบัติของโลหะนั้นอ่ะมันจะแข็งแล้วก็แตกง่ายเปราะเนาะ So these defects control, in useful ways, the behavior of the metal. So here is, imagine you're trying to shear the metal, so you try to move the top half relative to the bottom half. If you อื try ม to move everything at once, it อืม resists. It's not soft. It is อืม strong. If you move it one plane at a time, อืม you see the edge dislocation moves through the material. อืม I took it halfway, and then I say, okay, imagine you keep doing that. Here is the อื result. ม And so the อืม dislocation, this is how people learned about dislocation. Metals are softer than they theoretically should be if the process in the first picture was actually happening. อืมเอ่อเขาให้เห็นกระบวนการเนาะว่าถ้าเกิดผลักสองฝั่งเนี่ยมันอาจจะแข็งเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเขาค่อยๆผลักทีละฝั่งแล้วมันให้มันเคลื่อนไปเนาะถ้าเราดูจากบนไปจากซ้ายไปขวาใช่ปะแล้วก็จากบนมาล่างอย่างเงี้ยซ้ายไปขวาเรื่อยๆอ่ะเราจะเห็นเลยว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ของ dislocation แล้วตอนหลังพอมาอันสุดท้ายล่างสุดขวามืออะเราจะเห็นแล้วว่ามันเคลื่อนไปเลยถูกไหมอืม ค่ะแล้วนี่ก็คือเป็นแสดงให้ดูถึงว่าอ่ามันมีการเคลื่อนของ dislocation ได้ภาพนี้ก็ทำให้เห็นได้ง่ายขึ้นเนาะ So understanding the defect and how many there are and controlling them helps us to do many useful different things with a metal. อืเขาก็เน้นเนาะว่าถ้าเราเข้าใจว่าวัสดุเนี่ยมันคุณสมบัติของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีดีเฟกต์อะไรด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราในการแบบออกแบบและการเลือกวัสดุได้ดีมากขึ้น So I will show you one more, and this is the last defect in a metal that I will show you. They are the boundaries between grains. A grain is a single crystal.
And when I have a typical piece of metal, if a piece of steel that is used in a building, there are many tiny crystals that make up that piece of steel. It's not all one big crystal, there are many tiny crystals. And the boundaries between the crystals, they're called grain boundaries, they can be thought of as defects, and they're อื very ม important. อืมคือเขายกตัวอย่างนะว่าถ้าเราเอาโลหะที่ใช้สร้างบ้านน่ะชิ้นเล็กๆชิ้นหนึงมาแล้วเราไปส่องในไมโครสโคปใช่ป่ะ optical microscope แต่ว่ามันต้องผ่านกระบวนการหน่อยเนาะอาจจะต้องหยดกดหรืออะไรหน่อยให้มันเห็นชัดเนาะพอเราไปส่องเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันมีเจ้าเส้นเหล่าเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น grain boundary ก็คือเป็นขอบเขตของ grain คือแบบว่าเวลาวัสดุที่มาทำพวกเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นแบบ single crystal มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันจะแบบเหมือนมีมาต่อกันเหมือนเขาหลอมรวมกันนะเนาะ ตอนเนี้ยเจ้า Grain Boundary เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน defect เหมือนกัน So here I'm highlighting the grain boundaries, I'm highlighting them. And the question I would have is, what do you think they do to dislocations? อืมอันนี้เขาตั้งคำถามนะเออก็คือเขาไฮไลท์ขึ้นมาให้ดูเนาะว่า Grain Boundary คือตรงส่วนนี้แล้วเขาถามว่ามันมีผลยังไงกับการ dislocation อย่างในภาพเมื่อกี้ที่เราแบบให้แรงมันเข้าไปใช่ปะอืม They get in the way of dislocations. And so you have, อื if you have a lot ม of, if you have a lot of boundary, อืม well, that means the grains are tiny. And so if you can make your metal with small grains, it will be stronger than อื one which has got ม large grains because gets in the way, those boundaries get in the way of moving dislocations. อืมก็คือเขาเฉลยอะนะเขาก็บอกให้ฟังว่าเจ้า Grain Boundary เหล่าเนี้ยมันจะช่วยขัดขวางการที่มัน dislocation อย่างในภาพที่แล้วอ่ะอันเนี้ยมันจะช่วยแบบไม่ให้มันเคลื่อนอ่ะว่างั้นเถอะ So you see how important the defects are, the dislocations and the grain boundaries. But at high temperatures, everything I just said works at normal room temperature. อื At ม high temperatures, the boundaries themselves start to get soft. อืม And so the material at low temperature, you want lots of little grains. At high temperature, you don't want lots of little grains. You'd rather have one big grain because the boundaries start to take over. อืมนะ obstacle at high temperature slightly slide easily อืมก็คือเขาบอกด้วยนะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยนะถ้าสมมติที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยเกรน boundary มันป้องกันการ dislocation แต่ว่าถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยเกรน boundary เนี่ยก็ถูกเคลื่อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นต่อให้มันมีเกรน boundary เนี่ยอืมมันก็ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพในการกันการเคลื่อนที่ของ dislocation ได้เท่าไหร่นะ So this realization has been very important in the development of the turbine blades in jet engines. อืม I'll let you translate that before I describe the. yeah เอ่อก็คือสิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์ยังไงเวลาเขาออกแบบใบพัดของเครื่องบินอ่ะอ่าสำหรับเครื่องบินแบบเจ็ตนะแบบเจ็ตคือแบบที่มันอันใหญ่ๆหน่อยอ่ะไม่ใช่แบบเป็นใบพัดแบบพัดลมอ่ะอืมจริงๆมันยังเป็นใบพัดแต่ว่าไม่ได้แบบเห็นได้ง่ายแบบเหมือนของพัดลมแล้วเนาะตอนนี้เขาก็แบบมีเทียบวัสดุที่ต่างกันอ่ะค่ะ So the three examples here on the left, this is just when the blades were cast. And this is when the first jet engines were built back in the 1940s. And the first engines just had cast blades, lots of tiny grains. It อื gets ม hot, it's very weak, and you have อื to replace ม these blades every 200 hours. อืมเอ่In อ the middle, the grains are grown in a particular direction, อ๋ and so อ the blade is stronger. On the right, the whole thing is made from one single crystal, and so you can อื run it ม for thousands of hours before you have to replace it. โอ้อืม I could translate the first part here so on the left
ฝั่งด้านซ้ายอาจารย์ก็มึนแล้วคุยภาษาอังกฤษด้านซ้ายเนี่ยจะมี grain boundary เยอะมากเลยถ้าเราเห็นจากภาพแบบคล้ายๆเป็น microscopic picture นะก็คือเป็นภาพแบบซูมนะมันจะมี grain boundary เยอะแยะเลยแต่ว่าที่อุณหภูมิสูงอ่ะมันก็หลอมอะหมายถึงว่ามันไม่ได้กัน dislocation แล้วแหละประสิทธิภาพมันไม่กันไม่ดีแต่ว่าพอมาเป็นอันที่สองอ่ะมันจะเป็นไปฝั่งเดียวเลย grain boundary ไปฝั่งเดียวมันก็ทนอุณหภูมิกับการแตกหักได้ง่ายขึ้นเนาะ แต่อย่างเขายกตัวอย่างอันแรกเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนทุกๆ200 ชั่วโมงบินแต่ว่าพอมาเป็นแบบอันที่สองเนี่ยก็ได้ใช้ได้หลายชั่วโมงมากขึ้นแต่ว่าแบบอันที่สามแบบเป็นซิงเกิลคริสตัลเลยคือแทบจะไม่มีเกรนบาวเดอรี่เลยอันนั้นอะใช้ได้นานมาก Which brings me on to my very last slide. And moving away, because it's a general education class, moving away from technology back to aesthetics and art. And so my last thought here is that irregularity can add beauty. Okay? So again, I say, do not look for perfection, look for the beauty in irregularity. This can work in real life and with interaction with people. The example I'm showing you here is actually the song of a bird. And this is the person who did this work. He passed away a couple of years ago, but he was a music professor in Cambridge in England. And what he did was he recorded the sound of birds. And this is particularly the song of a woodlark. You can see here it says a woodlark. That's a type of อื bird. ม You do not have them in Thailand. I did look this up before. So you can't find one in Thailand. Well, maybe you can, but it would have to be in a zoo or, not they're not native. And I'll let you translate this bit and then I'll finish the story. เออเขาก็บอกว่าอ่าสำหรับ irregularity ในดนตรีก็มีเหมือนกันเนาะอืมเขาก็บอกว่า professor คนเนี้ยเนาะฮินเล่เนาะเขาเป็น music professor แต่ก็เพิ่งเสียไปชีวิตไปได้ไม่นานเนาะเขาก็บันทึกเสียงของนกเนี่ยเจ้านกวูดลาร์กเนี่ยซึ่งไม่ได้เป็น native ที่ไทยเนาะอาจจะมีในสวนสัตว์อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบว่าเห็นทั่วไปอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็นำมาเขียนเป็นโน้ต So what he did, he records the song and then he slows it down so you can hear the individual notes. And here's what you see. You see at the beginning, there's a group of notes where my cursor is showing a group of notes. Here is a similar group of notes and a similar group and a similar. You see there's some sort of pattern there. อืม They're similar, they're not identical. อืม Then the bird has something else to say. And so lower down here, you see there's a group of notes, which looks a bit like this group of notes, a bit like that one, but they're not identical. อืม And I think we should be very happy because, well, for one thing, the bird is communicating. And when we communicate, we use many different words. Our voice goes higher and lower and faster and slower and all the different sounds. And the same works with the bird. And so the bird can communicate by this variation. And you and I, when we listen to this bird, I think it would be very boring if the bird just went peep, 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 peep. That would be boring. But instead, it's all sort of sounds and variations and a cascade of sound. And that adds beauty as well. And อื so, ม much like thought and, the whole sort of thing that your course is about, look for the beauty in the world, look for the beauty in pattern and periodicity, but look for the additional beauty that defects actually add to those patterns. อืม so อ่าเขาเขามองเนาะว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าทาง professor คนนั้นเนาะเขาก็หาข้อมูลมาว่า professor คนนั้นเนี่ยเขาบันทึกเสียงโน้ตแล้วเขาทำให้มันช้าลงแล้วเขาค่อยมาแกะโน้ตเนาะแต่อันนี้โน้ตมันก็เราจะเห็นว่ามันจะมีช่วงที่มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันใช่ไหมแล้วก็มันไม่ได้เหมือนเป๊ะนะแต่ว่ามันดูเป็นแบบเป็นอันสั้นๆใช่ไหมแล้วพอสักพักมันก็แบบเป็นอันยาวๆไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่ก็เป็นแบบคล้ายๆเป็นอันยาวๆซึ่งเขาก็บอกว่า มันก็เพราะกว่าที่ว่านกมันจะร้องซ้ำๆแบบเสียงแบบแควกแควกอย่างเงี้ยเนาะนกมันก็ไม่ได้ร้องอย่างนั้นนกมันร้องแบบมีโทนของมันเหมือนกันยกเว้นนกตีทองเนี่ยมันอาจจะเสียงซ้ำบ้างยกเว้นถ้ามันต่างเพศอย่างเงี้ยมันอาจจะร้องไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตอนนี้ก็เขาบอกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้มองถึงความงดงามในโลกนี้ด้วยเนาะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็อยากให้มองถึงว่าถ้ามันมีดีเฟกต์ต่างๆเนาะเอ๊ะมันมีคุณสมบัติอะไรไหมแบบที่มันทำให้สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอาจจะเห็นถึงคุณสมบัติใหม่ๆที่เรานำมาออกแบบอย่างที่เขายกตัวอย่างของเครื่องบินเนาะใบพัดค่ะ So the translation of peep is quack. I make a similar sound but not the same. Actually, I learned something. That is the end of the presentation. So it took a little bit longer, I think, perhaps than you anticipate, but we go leave time for the translation. You're in charge of obviously of this class, so you if you have time for questions, I can sit and answer question or try to. If you need to move on, I completely understand as well. So Uh, I think probably like 5 minute Q&A. Yeah, I will ask whether มีคำถามไหมคะมีใครมีคำถามพิมพ์ในแชทเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้อาจารย์แปลเป็นภาษาอังกฤษให้ได้เนาะถ้าเกิดเราพิมพ์ภาษาไทยมามีข้อไหนที่แบบอยากคุยกับอาจารย์เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหรือเปิดไมค์ก็ได้นะคุยภาษาอังกฤษเลยก็ได้ถามเองเลยก็ได้ค่ะหรือยกมือก่อนก็ได้อืมอาจารย์เขาจะอยู่ตอบคำถามก่อนค่ะประมาณ5 นาทีอาจารย์ อาจจะเป็นถามเกี่ยวกับเรื่องที่เขาพรีเซนต์ก็ได้หรือไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาพรีเซนต์ก็ได้เนาะแบบถามประสบการณ์เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเขาชอบถ่ายภาพมากๆเนาะแล้วก็อืมมีประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์เยอะมากๆเนาะค่ะโดยเฉพาะเน้น material science อ่า yeah I will ask for you okay I got a message one of the student asked why you are interested about อ่า สนใจเรื่องนี้คือหมายถึงเรื่องที่พรีเซนต์วันนี้ใช่ไหมabout your thought about pattern and irregularity today like why you are uh interested about them okay, I am interested in questions that make me think. อืม And so when I heard that you are teaching a class on this topic, I started to think, อ่า because I think, and you showed me some slides from previous versions of the course, and I find it just very, very thought-provoking. I think and for students in any subject, and of course this is general education, thinking creatively outside of their immediate field is a good thing. And so, as a fairly old person, I set myself the challenge, and you very kindly allowed me to present to your students today. But for me, it was an exercise to think, if I was teaching a class like this, what sort of things would I want to talk about? อืม And ค่ะ so I did it out of interest, but it was an opportunity for me to grow. อื and for thatม I am grateful. thank you I will translate to them อ่าก็คือเราอาจจะฟังเข้าใจแล้วแหละแต่เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้ฟังอีกนิดนึงเนาะอ่าก็คือพออาจารย์บอกเขาอะว่าอาจารย์สอนเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยได้เห็นคลาสแมทเรียลของเทอมที่แล้วอย่างนี้เนาะเขาก็เลยรู้สึกว่ามันมีคำถามให้เขาคิดว่าเอ่อถ้าเป็นเขาเองอะเขาจะสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็การที่ตัวเขาเองแล้วก็แต่ละคนเนี่ยได้ฝึก คิดแบบว่าสร้างเชิงสร้างสรรค์เนาะอาจจะไม่ได้อยู่ในฟิลที่เราศึกษาแบบกำลังเรียนอยู่อะแต่ว่าอาจจะเป็นฟิลที่เราก็สนใจอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับการได้ฝึกสำหรับเขาเป็นโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ถ่ายทอดออกมาอย่างเงี้ยค่ะอืมประI would สบการณ์ also add that I'm really interested in the history of ideas, อืมอ่าandแล้วเขาyes so in the history of ideas, and Isaac Newton, who I'm sure everybody has heard about, even Isaac Newton said that if he has seen further,
seen, mentally or seen further than other people, it is because he stands on the shoulders of giants. อื So the ม history of ideas, I think I can have better ideas if I know about people who've had creative ideas อ่า and the ค่ะ history เขา of it. เขาอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าตัวเขาเองอ่ะสนใจว่าแต่ละไอเดียเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์มายังไงเวลาคนเขาคิดไอเดียหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเพราะว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนาะเราอาจจะเคยได้เรียนกันมาบ้างเนาะว่าเขาเคยอาจจะเคยพูดไว้หรือเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าถ้าเขาสามารถมองไปได้ไกลขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะว่าเขายืนอยู่บนไหล่ของยักษ์ตอนเนี้ยมันก็เลยตีความได้ว่า คือตัวโปรเฟสเซอร์เขาตีความไว้ว่าการที่เขายืนบนไหล่ของยักษ์ได้หมายความว่าเขาจะต้องเข้าใจว่ายักษ์ตนนั้นน่ะเขาสั่งสมประสบการณ์มายังไงถึงทำอย่างนั้นได้ด้วยอะเข้าใจไหมแบบว่าเขาสนใจว่าคนคนนั้นจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้เนี่ยมันมีกระบวนการอะไรยังไงบ้าง Other questions? มีคำถามอื่นๆอีกไหมเอ่ยดีนะถามอันนี้ทำให้เขาอธิบายถึงกระบวนการด้วยเนาะอืมมีใครอยากลองเปิดไมค์ถามไหมได้อีกสักคำถามหนึ่งลองดู จำได้ว่ามีเขียนไว้ว่าอยากพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะใช่ปะอืมหรือทักทายก็ได้หรือแค่ขอบคุณเขาก็ได้เนาะอืม In that case, I think maybe we can take a photo together. Okay, yes, How thank you. about that? Yeah, how about that? Maybe you could turn on your camera and then we take photo together. Yeah. Okay. เดี๋ยวลองให้นักศึกษาเปิดกล้องถ่ายภาพร่วมกันไว้ให้อาจารย์ท่านด้วยละกันค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้เขาอีกทีหนึ่งเนาะอืม There's โอ one เค person. Thank you. yeah And there they come. Very good. อืมโอเค And it's all happening. I just think it's great that we live at a time and a way that we can have this sort of conversation over these many, many kilometers. Mhm. Yeah, far away from each other. Yeah. มีหมูปิ้งด้วย I teasing him a little bit. Watching some of your students, I'm starting to get hungry now. It's a grilled pork with sticky rice. Looks good. Okay, I will take the first photo. Okay. Okay. 1, 2, 3 cheese. โอเคเดี๋ยวอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวเปิดอีกหน้าหนึ่งเนาะมีใครเปิดเพิ่มไหม Get rid of these reflections. There we are. อืม 1, 2, 3 cheese. Okay, just one more time. 1, 2, 3. Okay, thank you very much ค่ะ guys แต่ And เดี๋ยว yeah. I will see you tomorrow for a repeat, but that time maybe not so much translation. I don't know. But we'll feel how it goes, and if you need me to make pauses like today, you'll let me know. Yeah, And please okay. send me a link to the talk. Actually, if I would quite like to see the recording as well. Yeah, I will send to you. So thank you to everyone for being a good audience. And if you think of additional questions, please send them to your instructor, and she and I can have a follow-up conversation about this.
อย่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมถามผ่านอาจารย์ได้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งเขาแล้วก็เดี๋ยวอ่าส่งคำตอบหรือว่ามุมมองเขามาให้ค่ะ